Belai hambai media rongno joto media rongno tini seng Robindra Bhavono NGO be chalak jak Maharani Hirabati Borok Society ni bisingti khayai tini jara madhyamik tei 12 jara first division manai second division manai tei letter mark manai rokno borokno tini sokat ni khaim pa sokat bangmani panna khaimani jara tini uro phai jara sokat na phainai rok ambrolakno belai hambai ro tei tini muti hai NGO chalak tongnai rokno belai hambai ro karon chini jara bisingo kalaijak chini dofa rokno chini tiprasa rokno jara cherai khanai gori bwsa rokno borok tongnani chanani byabostha khaiui kuchuk lamo chini dofano agok rinani bagui borok jebebe samung tang tongmani chini o Maharani Borok Society Agartala tei Mandaya bini society tongo aboni bagui bola hambai liu tangai hinde taklai bini je society ni je bisingti khaiui first division second division onek letter mark pojonto mankha tini je ucherai rok bongni bobishot ujjol chini tiprasa rokni mukhang kwchung bongni bagui karon chini dofani jati borok se somajni jati borok se somajo bobishoto borok se chini somajno naitolnai aboni bagui no tini jara o sokar na phainai rok tei bini guardian rokno ang belai hambai ro bongni bobishot tebo kuchugo kathung bongni bobishot tebo naithok tongthok nei ang hambai ro yapar acha ta ke sa surmun bisita ma ke kusuk pera mo ka oi thamani ni bukhara bo ma hai ke tei norokni bisingtei ang sana musungo nongni media ni bisingtei khaiui norok tei tekicha sakang norok nukhona chini borok dofano chini tiprasa rokno bania khainani bagui o Agartala o bania khainani bagui chathai 6 jon khorokni burui borok tongo tei chini ujani jara bukung bara tiprasa rokno chathai phalui yakung sakai yakung pasanani bagui borok media ni bisingtei aboni bagui no chini jara tiprasa ni bagui chini borok dofani bagui chini tribal welfare department director hoite jeng belai no jeng ei naikolui tongo chini dofano jeng agok rinani bagui bwskango IS IPS coaching khairinani tei chini tiprajak buri rokno jara porijak first division second division letter mark porinai buri rokno jeng chini bwsa rokno jeng buini dofa bebaksa pilot swnamnai tei bwskango tebo poraithina agok rina bagui sorkarni je nangmani porashonao rang puisa nangmani agi ei education loan tongo 5 lakh tongmani ang phai mono 5 lakh nang 10 lakh taka khaika o loan education loan aboni bagui no chini tiprasa no agok no bagui ang sosat mane ekdom phopong sapong ang nai tongo norok nukhona aboni bagui no norokni bisingti khaiui ang sana musungo je chini tiprasa rokno agok no bagui je khaina nangmani ang khainai je agok na nangmani je khainani nangmani government ni bisingtwi ang khainai hambai nonthana